Ni Kipisi niko senior noyo ngũneenea nzaa ya mjanja. Yu nĩ ũsu ũkũya mamutha mena woo nũndũ wa kũng'ang'anĩa mũtu. Na nĩ sure ve mamutha ũtanaweta mena woo na nĩngĩ ta wana Azimio family, nĩtakũnenga pole sitũ ĩyũmĩĩsye pipeline Embakasi tũminĩte ĩmwe. Mũndũ ũtanakwata mũtu anengawa pole sya kanyw'a. Enda pole ya kyaũ? Mũtu kana mbesa? We yu ũkewa mũndũ ĩ. Mani na nzaa. Yu ũkeũya. Imwĩa pole. Pole. Yu amwĩa ata? Waĩle ũmũnenga lĩu, kana ũkamwĩa thamba moko twende. Thamba moko twende. Kũu nĩ Kipisi nĩ kweke ũndũ kwaĩle kwĩkwa. Fanya vile fanya kifanyi. Fanya kifanyi kifanyi chacho. Fanya? Fanya kifanyi. Kifanyikacho. Fanya kifanyi kifanyikacho. Kiswahili sanifu kune kwasyo. Kwĩ kwasya ata Kĩkamba? Ĩka ũndũ kwaĩle kwĩkwa. Fanya kifanyi? Kifanyikacho. Ulikana jana nivingĩte sukulu. Nona nĩsyambĩĩa ũtetheka. Nona nĩsyambĩĩa ũtetheka. Ũtetheka kana kwa? Syana. Kwa ata? Kwa we nuwe? Kwa we language-inĩ? Na syana Kiswahilinĩ? We mbani nĩwĩthaa wĩsĩ ũthũkũmaa nau. Ndithũkũmaa na Mũkamba mjanja. Wĩsĩ Kiswahili nakwete kyaũ? Wakwete kyaũ? Ha? Wakwete kyaũ? Kiswahili? Akĩkwete. Ata? Au. Akotinda ĩngĩ kĩkwata ĩ, kũtinda ĩ. Angana kana. Wengine kumbatĩlya. Kiswahili yaendete ũvĩta, kĩendete ũvĩta. Wakwete kyaũ Kiswahili? Eh? Wakwete kyaũ Kiswahili? Ndiakwete Kiswahili. Eh? Ndiakwete Kiswahili, kwani Max meana? Max? Kiswahili kĩ Max? Kĩ Max kĩ kyaũ? Kiswahili kĩla kĩ Max ti kĩĩ nĩneenaa ava. Kĩĩ nĩ kya ngeli. Kya sanifu. Sanifu. Kũndũ eka mũtihani wa Kiswahili. Yu nĩka kĩndũ nĩsĩ kyake. Na kĩtio mwalimu, you just go there. Go where? Eh? Go where? Mark. Na hiyo mark chetha ndũneka. Na mwĩko raha zake. Akwĩkĩe kĩla ũkũkwona kĩkwaĩle. Akwĩkĩe kyaũ? Ya. Akwĩkĩe kyaũ? Kĩsĩ. Akasisya, asisya kwa raha zake, kwa raha zake, kwa raha zake, kwa raha zake. Ona ngeli, nthĩnĩ wa ngeli. Ona ngeli ya D. Ngeli ya? Ngeli ya kyaũ? D. D. Ndindi Nyoro. Deacon Barasa. Ngeli ya D. D, nditonyeka. Ngeli ya D. D. No kũnokewa D. Kũu akwĩkĩa kyaũ? Akwĩkĩa D. Na ngeli ya D noyo nwa. Msamiati. Na ngeli ya D. Doctor. Ndoe. Syana mũikethukĩĩsye. Revise kĩla mũnasomethiwe nĩ alimũ. Mailivise matinde vuvu. Makathi ũvalũka. Nakwa ninyonete vaa nĩ Ngai. Inyaku akũvingũya lendio. Ndwenda ũyuke. Eh? Kĩlungu kĩtawa kũlya kwĩ mũtaalamu. Musa Musyoki kuya Kampala. Syatwaa vaa kuma kwakya. Musa, oh, nũla wa Kampala. Musa. Yes. Asalimike sana. Na kwĩ Akamba aingĩ mũno, by the way. Ai, Tanzania na Uganda. Yani Akamba kĩtai. Tũvalwe. Tũkĩtothi. Tũthi. Tũthi. Ngeli ya D. Ndũthi. D, du. Ũkenda ũkũlya yu syo. Ũkũlya, nĩ kyoo kya mũthemba mwaũ? Nĩ kya ũflash? Kana nĩ kya du? Kũkũ nĩ mũtumĩa kyoo kya mũthemba wĩva? Du. Nĩ kya ũflash kana? Kyoo kĩto kya kũmũsyĩ. Yaani, niwe ndazo, ndo. Syo nĩ syĩva? Nĩ kĩla kya kũthi ngosa kĩw'ũ ngeta. Kana nĩ kĩla kya ũvinyĩa nĩ flash. Kana nĩ kya ngelia du. We, tumale. Thank you, mwĩthukĩĩsya kũkwatĩla naitũ nthĩnĩ wa Masaa na Athiani Tuesday edition. Kwenda ndũkake mwĩai, ũnĩ masaa ta asu o vaa, twĩka ũndũ twekaa na mbeange. Ĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nyie nĩtawa Boni. God bless you. I wish you all the best. Have a nice ka Tuesday. Ĩkinya nĩ athũkũmi wĩ na kĩndũ wa mũsembi no wĩ na mũtialĩli. Twĩ vata mũno naku vaa Athiani. Mpaka kesho. Nĩtawa Mũkamba Mũnjanja. Mwĩthukĩĩsya kwĩ maũndũ kyuo kya mũthenya. Kwĩ maũndũ ũtaĩle ũlũnga namo. Ũtonya kũmaatĩĩa ũkeyĩthĩa thĩnanĩ neuwe. Mũkamba awetie nesa kĩvĩsĩ kyaendie kwa mũtũi. Kyamwĩa, "Ũka, ũkatananie mama nũkũawa nĩ tata, nĩĩw'a ikayĩa nyũmba." Kyooka, kyavũwa nekyo.